partamo, taradok mancari jodoh, tantu mamiliah nan katuju, nan lamak, sanang di ati. Itu batua tu. Karano kalian nan ka mamakai. Tapi namonyo anak mudo kurang arih, alun marapek pandai mambaco nan tasurek. Resikonyo kok salah piliah beko. Mamandang rancak roman sajo, budinyo indak dinilai, ibadah indak dipandang, konon kok pulo tak usilam. Nah, di sikolah peran ibu bapak, urang nan banyak pangalaman, labiah arih jo bijaksano. Nan kaduo, mutlak musti urang awak, itu tak mungkin dipasokan. Sabab bia urang awak atau urang lain, banyak elok ado nan buruak, namonyo samo manusia. Usahkan urang lua kampuang, urang lua negeri pun tak masalah, asakan lai saagamo. Tapi kok dapek pintak jo pinto ko ma nak, andaknyo iyo urang awak juo. Sabab baitu kato ayah, kok lai jo urang awak, lamak kami babaso-basi, labiah lancar komunikasi, bia logat atau budaya. Nyampang ado pilihan duo, antaro urang awak jo urang lain. Samo ponten, samo nilainyo, prioritaskanlah nan di awak, paliang indak saling ka Minang. Nan katigo, mancari kacocokan, mamiliah nan pas, nan sasuai, buliah sajo saliang jajaki, pandekatan tu mah namonyo. Silakan, ndak baa. Sabateh patuik kawajaran salamo indak overdosis. Tapi nak, itu karajo sio-sio nan bak mamain tapi tabek, kok tarambau kasudahannyo. Dek ulah gisia ka gisia, takubak kabel pambungkuih, arus lalu kawek balago, api tabik lampu kosleting, nyalo nan tidak tapadami, ka manga beko yuang. Mako, kok ka bapacar-pacaran juo, pandai-pandai manjago jarak. Taguah-taguah iman di dado, kajilah untuang jo ruginyo, sasek langkah badan sansaro. Iko nan kaampek. Satantang marancang alek atau manyusun anggarannyo, rancak pulo malah kironyo. Ayah nan tidak payah amek, karajo mamak lah baansua, kami nan tingga mamakaikan. Tapi tolonglah pulo diagai nak, manabang usah marabahkan, mamakan ijan maabihkan, makan tabu jo urek-urek. Mantang-mantang kami tarugi, dilanyau dibaok lalu, kana martabat urang tuo, sarupo pakiah atek bendi, jauah taibo ati mandeh. Kasimpulan bicaro ayah, iko solusi jalan tangah taradok caro nan basilang, yaitu, satantang mancari jodoh, mamiliah pasangan iduik, ado rumus ka kito pakai. A rumusnyo, cari piliahlah nan ka calon, tasarah sia nan ka mungkin. Saraiknyo, katuju dek urang ka mamakai, sasuai jo kami ka mamandang. Itu sajo, dak labiah.